մենք երկնքի։ Առաջնորդէ մեզ, Սուրբ Հոգի, պէտք չէ երբեք արծաթ, ոսկի, վարդ սիրողներ թող գան մեզի։ Պէտք չէ երբեք արծաթ, ոսկի, վարդ սիրողներ թող գան մեզի։ Չիր ապուրում մեզ փուճ աշխարհ, նրա փառքն էլ հրճվանք չի տար։ Աշխարհից մենք զատուած ենք ար, փառք թողնելուն ո՞վ է յօժար։ Աշխարհից մենք զատուած ենք ար, փառք թողնելուն ո՞վ է յօժար։ Խաչակիրներ են շարունակ, մեր պարծանքն է խաչը անաղ, կը կանգնենք միշտ Սուրբ Խաչի տակ, խաչ սիրողներ թող գան։ Կը կանգնենք միշտ Սուրբ Խաչի տակ, խաչ սիրողներ թող գան։ Տէր Յիսուսի հետեւորդ ենք, իր շաւիղի մէջ կը քայլենք, պանդուխտներ ենք օտարական, պանդուխտ եղողները թող գան։ Պանդուխտներ ենք օտարական, պանդուխտ եղողները թող գան։ Փրկուածներն ենք մենք Սուրբ Հայրեան, շնորհ ենք գտել յաւիտեան, վկաներն ենք քաւիչ արեան, սրբուածները թող մեզ հետ գան։ Վկաներն ենք քաւիչ արեան, սրբուածները թող մեզ հետ